il y a quelques jours, j'étais à un enterrement. Ça m'a fait un bien fou. C'est ma grand-mère qu'on enterrait, ma grand-mère paternelle. J'ai donc le même nom qu'elle. Que Madame Herpin repose désormais en paix. Ça m'a fait un bien fou. Mais parfois l'absurdité de la mort comme ça avec pas mes pieds quoi. Bon. Bon, donc il y a au moins une Madame Herpin qui repose en paix. Mais quelque part, ça me repose, moi aussi. Je me suis dit, allez, repose-toi un peu. Lâche du lest. Laisse s'évaporer un petit peu de toi. C'est un petit peu de Herpin qui est parti. C'est un petit peu de ce nom de famille. C'est un petit peu de... oui, de ce nom de famille qui me dérange un peu en plus. Donc, Herpin, c'est le monde paysan. Herpin, c'est l'humidité glauque de la Sologne. C'est la maraudiale. C'est les mouches collées au scotch au milieu de la cuisine. C'est le mauvais vin dans un verre fendu. Enfin, j'entends encore ma mère pleine de haine. Ça, c'est les Herpins. J'ai toujours été plus proche, moi, du côté de ma mère. Les cigales, le sud, la mer, le mistral, c'est plus sympa. Enfin, ça nous fait un petit peu de Herpin en moins. Et je me retrouve avec Cassandre. Voilà, c'est à peu près ça que j'entends quand on prononce mon prénom. Pendant des années, j'arrivais même pas à le dire. J'avais encore un peu de mal, surtout associé avec mon nom de famille, Cassandre Herpin. J'ai besoin d'un hiatus, d'une séparation entre les deux. Cassandre Herpin, parce que sinon c'est la rencontre entre le mont Olympus et les mouches collées au scotch dans la cuisine. Mais ça c'est pas une rencontre, ça c'est un affrontement violent, ça c'est un affrontement inégal, avec d'un côté les pioches et les piquets et de l'autre les foudres de Zeus et tous ses potes divins. Ça va pas du tout, c'est pas possible. Cassandre. C'est pas du tout ça, c'est pas du tout ça. Mes parents, quand ils ont choisi ce prénom, ils pensaient au poème de Ronsard, l'Ode à Cassandre. Mignonne, à nous voir, c'est la rose qui ce matin avait déclose sa robe de pourpre au soleil, etc., etc. Enfin, du coup, l'idée, c'était plutôt amour courtois et musique de chambre. Enfin, il y avait quelque chose de plus doux comme ça. Même si, dans ce poème, il lui dit quand même « Aujourd'hui, t'es super belle, mais tu vas finir vieille et moche. » N'importe quoi, en plus. Genre, il lui prédit son avenir. Il y a un truc... Voilà. En fait, on y revient toujours. Hé, Cassandre. Mais merde, à la fin! Je
qu'il m'appelle Cassandra. Là, je rigole pas.